Dah. Dah. Tunggu orang masuk lah. Nak kelas bagian ni macam mana? Cari bukumu bang, siapkan bukumu. Kau kat bilik kau. Banyak kau bising, kau bising. Kita lagi apa pula? Ya buka lah. Umi pun satu. Tiba-tiba orang buat itu. Diamlah. Tak boleh minyak. Ayah kau macam nak minyak. Alhamdulillah Ustaz. Assalamualaikum. Oh, ayam lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekejap lah. Tu boleh share-share. Tu ramai-ramai. Tengok. Jelas. Nak tunggu orang masuk lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfir wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhalul bil uqad wa tanfar bil qurab wa tuqda bihil khawaij wa tunalli biraghaib wa husnul khawatim wa yustasqal hamamajhil karim wa ala alihi washabihi fi kulli wa naqsim badali kulli ma'lum lak. Allahumma annal haqq haqqa warzuqna tiba'anal batila batila warzuqna tinabah. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil azim. Fa inna asdaqal hadisi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassaral umuri muhdasatuha wa kullu muhdasatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah. Faqala Allah Ta'ala fil kitabil aziz ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kunu ansarallah kama qala Isa ibn Maryam lil hawariyina man ansari ila Allah. Qala al-hawariyuna nahnu ansarullahi fa amanat ta'ifatun min bani Israil wa kafarat ta'ifatun fa ayatna allazina amanu ala aduwihim fa asbahu zahirin. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana dengan limpah dan kurnianya kita dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala kuliah maghrib di alam maya. InsyaAllah mudah-mudahan pertemuan kali ini kita diberkati dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan yang turut serta mendengar live pada malam ini, muslimin dan muslimat amat sekalian, dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala daripada malapetaka dunia dan akhirat. Lebih-lebih lagi dalam keadaan sekarang ni kita mohon perlindungan daripada Allah Subhanahu wa taala daripada COVID-19. InsyaAllah mudah-mudahan kita terjaga daripada wabak yang telah melanda itu. InsyaAllah. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, malam ni kita terus sambung kitab yang bertajuk Kekasih Allah Habibullah, yang malam ni sampai muka surat yang ke-46
tajuk dia dari mana hendak ke mana. Ni tuan-tuan muslimin yang dirahmati Allah sekalian. Ditanya oleh pengarang kitab ni, diberi tajuk dari mana hendak ke mana. Ni maklumat dan tujuan kita ni. Ada. Jadi apa yang telah disebutkan, yang dibincangkan oleh pengarang kitab ni, insya-Allah mudah-mudahan nanti membawa pengajaran kepada kita untuk kita terus menghampirkan diri, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Lebih-lebih lagi di dalam zaman sekarang dan di dalam bulan yang mulia ini, kita baru berapa hari kita habis hari raya Tasyrik, hari raya Aidul Adha, baru habis hari Tasyrik pada hari Jumaat petang semalam. Insya-Allah muslimin dan muslimat rahmat sekalian, ramai ada ustaz-ustaz cerita tentang hari raya kurban lah, tentang kurban yang telah kita lakukan pada tahun ini. Setengah tempat ada yang buat, ada setengah tempat yang tak ada buat. Yang mereka insya-Allah yang buat, yang mereka sanggup mengikut SOP yang telah ditentukan oleh pihak kerajaan. Mudah-mudahan mereka juga diberkati dan dirahmati Allah Ta'ala atas usahanya. Ni cerita hari raya kurban ni, rasanya asal tidak yang lain juga dah ramai cerita tentang pengorbanan para sahabat. Ada terutamanya wanita yang gugur pertama, mengorbankan dirinya, sanggup mengorbankan dirinya, yang diceritakan di dalam sirah. Dan begitu juga lelaki yang sanggup meninggalkan harta bendanya, berkorban semata-mata kerana Islam, berkorban semata-mata kerana perintah Allah Ta'ala, berkorban semata-mata kerana membela agama Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah mudah-mudahan apa yang kita lakukan di dalam bulan yang mulia, bulan yang baik ini, yang kita kategorikan, yang disebut ke mana-mana pun kita kenal ini dalam bulan haji. InsyaAllah mudah-mudahan ibadat yang kita lakukan di dalam bulan Zulhizzah semalam, bermula 1 Zulhizzah sampai 9 Zulhizzahnya, insya-Allah mudah-mudahan diberkati dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Baik, tuan-tuan muslimin dan muslimat rahmat sekalian yang turut hadir di alam maya pada malam ini, tajuk yang kita sebutkan tadi, dari mana hendak ke mana, sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa taala yang disebut oleh pengarang kitab ni. Firman Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran, di dalam surah Ali Imran, disebut oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam ayat yang ke-186, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Wa man zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannah faqad faz wa mal hayatad dunya illa mata'ul ghurur. Shadaqallahul azim. Baik, Allah Subhanahu wa taala sebut di dalam Al-Quran apa yang telah disebutkan melalui firman-Nya tadi, yakni Al-Quran diturunkan untuk memandu manusia keluar daripada jalan kegelapan. Tengok tuan-tuan apa kata pengarang kitab ni. Al-Quran ini Allah Ta'ala turunkan untuk memandu manusia daripada jalan kegelapan menuju ke arah jalan yang terang. Dan yakni jalan kegelapan, jalan kesesatan dan kejahilan. Itu tujuan Al-Quran Allah Ta'ala turunkan kepada kita, yakni kepada cahaya. Ni dia. Yang tadinya tak tahu jadi tahu, yang jadinya tak reti jadi reti, yang awalnya tak reti apa itu amanah, apa itu kebaikan, apa itu Islam, apa itu yang telah diceritakan, telah diceritakan di dalam Al-Quran melalui Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang tadinya tak tahu kita jadi tahu, semua asal usulnya, semua apa yang telah ditentukan di dalam Al-Quran. Ini yang disebut oleh pengarang kitab ni, kepada jalan yang lurus. Jalan yang lurus. Dan yakni jalan bermula daripada jalan yang disebut tadi, sehingga kan apabila dapat petunjuk hidayah Al-Quran,
mereka dapat kepada cahaya, yakni kepada jalan yang lurus, yakni jalan yang membawa kesenangan dan kebahagiaan. Maknanya apa tuan-tuan muslimin yang rahmati Allah sekalian? Mereka yang mengikut Al-Quran ini, mereka akan dapat panduan sehingga kan membawa jalan kesenangan dan kebahagiaan. Bahkan Allah Ta'ala sebut di dalam Al-Quran, di dalam ayat yang lain, siapa yang tak mengikut apa kehendak yang telah diturunkan oleh Allah Ta'ala di dalam Al-Quran ini, Allah Ta'ala sebut, wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'isatan donka wa nahsuruhu yaumal qiyamati a'ma. Siapa yang berpaling daripada peringatanku, Allah sebut ni. Yang berpaling maknanya yang tak nak ikut apa yang telah ditunjukkan oleh Allah Ta'ala, apa yang telah diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maksud berpaling tadi, mereka tidak mau mengikuti titah perintah Allah Ta'ala. Mereka ingkar, mereka kufur kepada apa yang Allah Ta'ala turunkan. Mereka tak mau ikut apa yang Allah Ta'ala perintahkan. Salah satunya yang disebut sini di Quran. Contohnya, sedangkan Islam mengajar kepada kita sekecil-kecil perkara sampai sebesar-besar perkara. Contohnya, solat berjemaah. Aqimus salah wa atuz zakah warka'u ma'raqiin. Dirikan sembahyang, bayarlah zakat, dan rukuklah bersama-sama orang yang rukuk. Maknanya rukuk bersama-sama orang yang rukuk ini diperintahkan kita untuk berjemaah. Ustaz, sekarang tak boleh nak berjemaah di masjid di surau Ustaz. Boleh pun 6 orang je. Tak boleh kita berjemaah di masjid di surau. Disebabkan semua ada sebab-sebabnya. Berjemaah kita di rumah. Berjemaah kita di rumah bersama anak dan isteri, untuk kita melaksanakan ibadat apa yang telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ketaatan ini yang ada pada seseorang yang perlu. Itu makanya tuan-tuan, surau dan masjid sanggup mengadakan kuliah-kuliah online untuk bimbingan-bimbingan yang ada pada kita. Bimbingan-bimbingan yang kita tidak dapat, tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, elakkan daripada perkara-perkara yang memang terkadang berlaku di hadapan kita. Mau tak mau, undak tanda, tuan-tuan, jalan satu-satunya menuju mengikut apa yang telah disebutkan oleh pengarang kitab ni tadi, mengikut Al-Quran. Mengikut Al-Quran. Dan jalan daripada jalan yang gelap ke jalan yang terang. Ada satu penyanyi nasyid, dia menyanyi, berjalan di jalan yang terang agar tidak terpaut di persimpangan. Tuan-tuan, maknanya jalan yang terang ni jalan yang mengikut apa yang telah dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang ditunjukkan melalui Al-Quran. Kata pengarang kitab ni, muslimin dan muslimat rahmat sekalian, kita hendaklah yakni mematuhi apa yang telah diperintahkan, yakni itu di dalam kehidupan. Kalau tidak mahu, yakni termasuk yakni sebagai golongan yang sesat dan yang lain-lain. Mau tak mau, mesti kita mengikut apa yang telah disebutkan di dalam Al-Quran. Ikuti. Kalau tidak ikut, maknanya kita tergolong di dalam golongan orang yang sesat, kata pengarang kitab. Itu pasal bila kita lakukan sedikit demi sedikit, tuan-tuan muslimin dan muslimat, apa yang telah disebut oleh pengarang kitab ni, yang mesti kita lakukan insya-Allah sesuai dengan tajuk tadi, tuan-tuan. Ditanya kepada kita, dari mana hendak ke mana? Apa tujuan kita? Apa maklumat hidup kita? Cuba kita tanya. Kita tanya pada ahli keluarga kita yang mula-mula, daripada ahli keluarga kita, dan kepada diri kita. Contohnya, kalau kita hendak kerja, pergi kerja pagi, pagi-pagi pergi kerja, yang pergi bekerja, tuan-tuan, bini orang rumah siapkan makan nasi lemak, siapkan makan kuih goreng dan seumpamanya, contoh. Pergi pagi sebelum subuh, balik malam selepas maghrib. Maghrib entah ke mana, zuhur asarnya entah ke mana, isyaknya pula entah ke mana. Pagi besok bangkit balik, bangun balik. Macam tu balik, pergi kerja, balik kerja, pergi kerja, balik kerja. Cuba kita tanya kepada diri kita, kehidupan yang macam ni kita tanya, dari mana hidup kita, hendak ke mana pula tujuan kita? Cuba kita tanya, dari mana hendak ke mana? Sedangkan maklumat hidup kita ni, tuan-tuan muslimin
yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Dah. Petang tadi saya ada jumpa seorang kawan. Dia kata, "Ustaz, sekarang ni dalam keadaan sekarang ni," dia kata, "saya baru terdedah, baru terbuka pintu hati saya. Saya inginkan solat berjemaah tapi tak dapat nak solat berjemaah." Dia kata, "Tuan-tuan muslimin dan muslimat, macam mana caranya Ustaz?" "Tak apa, solat di rumah dulu. Mulakan berjemaah dengan anak dan isteri dulu." Kita kata, mulakan berjemaah bersama dengan anak dan isteri. Ada satu hari nanti kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar apa yang telah berlaku sekarang ni Allah Taala angkat segera. Satu ketika nanti bila Allah Taala panjangkan umur kita, usia kita, kita akan berjemaah di masjid dan di surau. Kita dah bagi tahu. "Ya, tapi Ustaz, usia sekarang ni," dia kata, "dah dekat 60 tahun. Sekarang baru terbuka, baru nampak hidayah Allah Subhanahu wa taala." Tak apa, teruskan. Dalam masa yang sama kita terus mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala. Kita sebut, kita bagi tahu, dekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Banyakkan kita mengingati Allah Ta'ala. Banyakkan kita bersedekah, banyakkan kita berinfak kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan satu ketika nanti bila buka masjid surau, kata, sama-samalah kita berduyun-duyun untuk datang ke masjid dan ke surau. Sebab apa? Dalam keadaan sekarang ni muslimin dan muslimat rahmati sekalian, dah perlu dan wajib kita mengikuti apa yang telah ditetapkan oleh pihak pemerintah, pihak kerajaan. Perlu ada dan memang mengikut, kita patuhi SOP apa yang telah ditentukan oleh kerajaan. Jadi di pengarang kitab tadi kata, hendaklah yakni mematuhi apa yang telah diperintahkan, yakni di dalam kehidupan. Kalau tidak mahu, yakni tidak, kalau tidak mahu melaksanakan, termasuk yakni sebagai golongan orang-orang yakni yang sesat dan yang lain-lain. Allahu Akbar. Dan mesti mengikut kaedah apa yang telah ditentukan oleh Al-Quran. Zalikal kitabul la raiba fih. Allah Ta'ala sebut kitab yang tiada keraguan, yakni di dalamnya menjadi petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa, menjadi petunjuk kepada mereka yang beriman. Ini kitab tiada keraguan di dalamnya. Siapa yang mengikut, insya-Allah dia akan dapat tunjuk dan hidayah. Ini ialah Al-Quran yang telah diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Turunnya pula mengikut sesuai apa yang telah disebutkan di dalam Al-Quran. Sama-sama cuba tuan-tuan buka di dalam surah yang ke-44 tu. Surah yang ke-44 bermula ayat pertama sampai kedua. Tengok apa bunyi Allah Taala sebut. Hamim wal kitabil mubin, inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Dah. Kitab itu kitab yang diturunkan oleh Ta'ala yang terang dan nyata. Yang diturunkan pula, tuan-tuan, diturunkan pula ketika itu pada malam yang berkat. Pada malam yang berkat. Kesesuaiannya seperti mana inna anzalnahu fi lailatul qadr. Allah Ta'ala turunkan Al-Quran ini pada malam Lailatul Qadar. Yang ketika itu muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, apa yang telah disebutkan oleh pengarang kitab ini, dan firman Allah Subhanahu wa taala, Alif Lam Ra, kitabun uhkamah ayatu summa fusilat miladun hakimin khabir. Firman Allah Subhanahu wa taala yang disebutkan di dalam surah yang ke-11 ayat yang pertama ini. Yakni inilah dia kata satu kitab yang ayat-ayatnya disusun rapi serta dijelaskan secara terperinci, yang diturunkan daripada sisi Allah Subhanahu wa taala yang maha bijaksana dan maha mengetahui. Tengok tuan-tuan, ini kitab Allah Ta'ala sebut yang ayat-ayatnya disusun dengan cara terperinci. Tidak sedikit pun tertukar, tidak sedikit pun tuan-tuan terbalik dan seumpamanya. Ayat-ayatnya terperinci. Siapa yang membacanya, tengok, kata ulama, membaca satu huruf dapat 10 kebaikan. 10 kebaikan. Maknanya apabila kita baca satu muka surat,
Tak, lebih kurang kata ulama satu muka surat lebih kurang ada dalam 400 ayat. 400 ayat kali 10 tadi. Inilah satu kebaikan yang diberikan ganjaran pahala kepada kita tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, yakni kitab Al-Quran. Saya berlapik tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian mengajak diri saya, ahli keluarga dan kepada jemaah yang mendengar di alam maya ni, mengajak semua keseluruh terutamanya penganjur yang menganjurkan daripada surau An-Nur Seksyen 20, tuan-tuan muslimin dan muslimat dan jemaah yang lain yang mendengar ni, saya mengajak, saya sebut tadi saya berlapik sebab saya mengajak muslimin dan muslimat sama-sama sama-sama kita baca Quran. Kalau orang dah mendengar selalu kuliah tazkirah di surau dan di masjid, insya-Allah dia tak tinggal Quran ini. Yang tak mendengar masjid surau ni, yang mendengar di alam maya ni, tolong sama-sama kita jadikan rumah kita ni untuk membaca Quran saban hari dan setiap hari. Jangan terlepas daripada membaca Al-Quran. Terutamanya pesanan saya untuk diri saya, ahli keluarga saya, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, nak tidur, sebelum tidur tu tuan-tuan, jangan tinggal surah Al-Mulk. Mudah-mudahan ini yang disebut oleh pengarang kitab ni tadi, kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap yang bernyawa mesti ada merasai mati. Mesti merasai mati. Disebut oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Imran. Dan barang siapa yang diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada azab api neraka, kemudian dimasukkan dalam surga, diberitahu, wahai manusia, sesungguhnya dunia ini hanyalah gurauan senda belaka, tipu daya belaka. Kamu jangan ingat kamu akan hidup selamanya. Jangan ingat kamu akan hidup selamanya. Yang Allah Ta'ala sebut tadi, kullu nafsin za'iqatul maut. Zaman sekarang ni tuan-tuan muslimin dan muslimat rahmat sekalian, apabila terkena wabak dan seumpamanya, tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, kematian tak kira tua, tak kira muda, tak kira siapa kita, tuan-tuan muslimin dan muslimat, bila sampai masanya Allah Ta'ala tentukan, dalam keadaan sekarang ni, mati tak kira tua, tak kira muda, tak kira sihat, tak kira sakit, tak kira semalam kita baru jumpa, hari ni baru jumpa, kalau mati tetap mati. Ingat, Allah Ta'ala kata, kehidupan dunia ni hanya gurauan senda. Jika kamu tergelincir daripada panduan yakni Al-Quran tadi, daripada apa yang telah disebutkan oleh pengarang kitab ni, sebenarnya dari mana kita? Dari mana datang kita? Allah Ta'ala sebut di dalam surah Yasin, tak silap di dalam ayat yang ke-77. Hanya kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada setitis air mani, kemudian menjadi segumpal darah, jadi kesumak yang nyata. Allah Ta'ala sebut dari situ asal usul kejadian kita. Tetapi terkadang tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, bila sama-sama kita ajak dan kita mengajak, terkadang yang mengajak, terkadang tuan-tuan muslimin dan muslimat peringatan untuk diri sendiri, yang diajak untuk sama-sama memperingatkan diri kita dan ahli keluarga kita juga, supaya mendekatkan diri kita dengan cara macam mana? Dengan cara ni tadi yang disebut oleh pengarang kitab ni, supaya kita jadi kekasih Allah Ta'ala, berdamping dengan Al-Quran. Berdamping dengan Al-Quran, kata pengarang kitab ni. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, firman Allah Subhanahu wa taala, Alif Lam Mim, zalikal kitabul la raiba fi hudal lil muttaqin. Yani Alif Lam Mim, inilah kitab Al-Quran yang tidak ada keraguan menjadi petunjuk kepada orang-orang yang mahu beriman. Tuan-tuan, orang beriman ni tuan-tuan muslimin dan muslimat rahmat Allah sekalian, Allah Ta'ala panggil dengan cara panggilan yang begitu lembut. Wahai orang-orang yang beriman,
Ya ayyuhallazina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Contohnya, mari. Dah. Mari sini Allah Ta'ala panggil. Dah. Kalau Jumaat, idza nudiya lis-salati min yaumil Jum'ah. Apabila kamu mendengar dilaungkan azan pada hari Jumaat, segera kamu lakukan. Yang datang, tuan-tuan, panggilan tadi dipanggil oleh Allah Subhanahu Wa Taala orang yang beriman. Dah, sebab apa Allah Taala sebut dah. Quran ini menjadi petunjuk bagi orang-orang yang beriman. Bagi mereka yang terus dah tergelincir daripada landasan Al-Quran, kita doakan sama-sama. Kita ajak sama-sama supaya mematuhi titah perintahnya, meninggalkan larangannya. Baik perintah tadi disebut oleh ulama perintah yang wajib maupun yang sunat-sunat. Kenapa saya sebut yang wajib maupun yang sunat-sunat? Peringatan setiap minggu khatib berpesan kepada kita. Yang wajib itu dah memang tugas hidup yang wajib, tak boleh tinggal. Dan yang sunat-sunat itulah yang memudahkan kita untuk kita terus memacu kejayaan menuju ke surga Allah Subhanahu Wa Taala. Ini benda yang sunat-sunat. Kalau tak Allah Taala tak sebut, tuan-tuan, di dalam Al-Quran, wa minal laili fatahajjat bihi nafilatalak asa ayab'asaka rabbuka maqaman mahmudah. Tuan-tuan, Allah sebut terang-terang. Ada di dalam surah Isra, Allah Ta'ala sebut, dan dirikanlah sembahyang pada sepertiga malam, yakni sembahyang tahajud sebagai sembahyang tambahan. Tengok tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, diperintahkan kepada kita, solat sunat pun diperintahkan sebagai sembahyang tambahan. Apabila kamu melakukannya, insya-Allah mudah-mudahan Allah Ta'ala letakkan kamu di tempat kamu di makam yang tertinggi. Tuan-tuan, di makam yang tertinggi. Bangkit tengah malam bukan senang, tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, tak senang. Tapi bila kita selalu berdamping dengan apa yang telah diperintahkan oleh Ta'ala, yang disebut oleh pengarang kitab ni, insya-Allah tuan-tuan, Allah Ta'ala akan permudahkan dengan cara tadi. Wa minal laili fatahajjat bihi nafilatalak. Diminta untuk kita dirikan sembahyang 2 rakaat solat sunat. Dan kata Syed Daud Al-Fatani menyebut di dalam kitab Muniatul Musalli, yang fardu ni dah memang ketentuan hidup yang sunat-sunat itu yang memudahkan jalan untuk kita menuju ke surga. Jalan menuju ke surga. Menuntut ilmu ni juga seperti mana yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yaltamasu fihi ilma sahalallahu bihi tariqan ila jannah. Siapa yang berjalan, tapi sekarang ni tak ada lah majlis ilmu ke masjid dan ke surau. Buka FB, dengar kuliah dan seumpamanya. Majlis-majlis ilmu. Tuan-tuan, majlis-majlis ilmu yang tidak melarakan kita untuk mengingati Allah Subhanahu Wa Taala, peringatan-peringatan. Tak nak aja nak 1000 daya, tak nak 1000 dalih. Ini bahasanya. Tak nak aja. Apabila kita dipilih oleh Allah Subhanahu Wa Taala tadi, insya-Allah mudah-mudahan tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, apa yang telah disebutkan oleh pengarang kitab ni, bila kita ikuti dan kita lakukan, kita laksanakan, menjadi kekasih Allah Subhanahu Wa Taala. Firman Allah Subhanahu Wa Taala yang bermaksud, sesungguhnya Al-Quran menjadi petunjuk kepada jalan yang lurus. Al-Quran ini menjadi petunjuk jalan yang lebih lurus. Tak ada jalan yang lain melainkan jalan Al-Quran, melainkan jalan apa yang telah disebutkan di dalam Al-Quran, sunnah, apa yang dibawa oleh ijma' para ulama'nya, kias sehinggakan ke hari ini, para da'i yang menyampaikan perkara-perkara nasihat seumpama ni. Inilah yang disebut oleh pengarang kitab. Dari mana kita hendak ke mana? Ditanya sekali lagi. Antara ungkapan yang sangat penting di dalam, yakni menentukan arah atau
hala tuju seseorang. Arah dan hala tuju seseorang tadi. Ungkapannya dia kata, ungkapan ini yakni menentukan tahap keimanan seseorang. Tahap yakni pemahaman seseorang yang akan menjadi panduan kepada segala amalan di dalam kehidupan. Tuan-tuan, soalan ini kata pengarang kitab ni untuk menjadikan ungkapan ini yakni menentukan tahap keimanan kita. Iyalah ala tuju kita apa tuan-tuan. Dah, walaupun kita dalam keadaan sekarang ni PKP tak boleh sembahyang di masjid dan di surau. Bila keimanan kita, bila iman kita ada tuan-tuan, bila laungan hayya ala salah, hayya ala salah, tuan-tuan, kita terus leka mengikut pekerjaan apa yang kita kerjakan atau apa yang kita lakukan ketika itu, atau kita seperti mana kita sebelum PKP dulu. Kita bergegas awal. Dah, kita bergegas awal. Kita tunggu ke masjid dan ke surau. Sekarang ni kita tak dapat pergi ke masjid dan ke surau. Macam mana? Macam mana keimanan kita sekarang? Dah, kalau saya berlapik tuan-tuan muslimin dan muslimat rahmatan sekalian. Dah, saya ada seorang anak lelaki. Setiap 5 waktu insya-Allah anak lelaki saya perintahkan untuk melakukan azan. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Ada Allah Taala pilih ada saya untuk muslimin dan muslimat rahmatan sekalian. Dalam keadaan sekarang pun saya dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk dapat melaksanakan solat secara fardu berjemaah. Syukur alhamdulillah. Tuan-tuan, dengan izin Allah Subhanahu wa taala, inilah yang disebut oleh pengarang kitab tadi, yakni ungkapan ini dia kata untuk menentukan tahap keimanan kita. Ungkapan apa tadi? Dari mana hendak ke mana? Asal usul kita. Asal usul kita. Dah ada pepatah mengatakan, sedangkan daripada setetes air mani tadi, air mani ni tuan-tuan, disebut oleh pepatah, dia kata apabila jatuh ke lantai, jatuh ke tanah, dah jatuh ke tanah, itik pun tak patuk, ayam pun tak sentuh. Sampai macam tu tuan-tuan, betapa hinanya. Habis tu nak ke mana pula? Matlamat dan tujuan hidup kita. Matlamat hidup kita, tujuan hidup kita. Bila Allah Ta'ala cipta kita, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim tadi. Sebaik-baik kejadian Allah Ta'ala cipta manusia ni. Sebaik-baik kejadian daripada yang Allah Ta'ala jadikan yang lain. Binatang, hewan, tumbuhan dan seumpamanya. Manusia yang Allah Ta'ala ciptakan ada akal dan fikiran dengan cara sempurna. Allah Ta'ala ciptakan. Nak ke mana pula matlamat dan tujuan hidup kita? Sedangkan kehidupan kita ni tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, semua perlu berpandukan apa yang telah diperintahkan oleh Allah Ta'ala, yang dibawa oleh Rasul, yang disampaikan oleh para ulama kita sehinggakan ke hari ini. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, sekiranya orang itu tidak tahu dan dari mana dia datang dan ke mana, yakni ala tujuannya, macam mana mereka boleh tak tahu dari mana dia datang dan ke mana hala tujunya? Tuan-tuan, ke mana hala tuju? Ada, saya tadi petang tadi saya cerita dengan seorang sahabat yang tanya tadi. Tuan-tuan, saya kata, nak ke mana sebenarnya kehidupan kita? Saya kata, ayah saya usia dia panjang. Usia dia, umur dia panjang. Sepanjang mana pun saya kata akan menemui kematian. Akan menemui kematian. Dan sedangkan kita tahu asal usul kita dari mana dan ke mana kita akan kembali. Yang dunia ni Allah Ta'ala sebut, bal tu'sirunal ayatad dunya. Dunia hanya sementara. Wal akhiratu khairu abqa. Akhirat yang kekal abadi. Tuan-tuan, kekal yang tidak akan kembali. Tuan-tuan muslimin dan muslimat umat sekalian, ni yang disebut oleh pengarang kitab tadi. Sekiranya orang itu tidak tahu dari mana dia datang dan ke mana hala tujunya,
Dia kata, maka dikatakan orang itu orang yang sesat. Tuan-tuan, kata tuan guru saya dulu, orang yang sesat ni mudah aja. Kalau kita kata mereka marah. Orang yang tak sembahyang ni dia kata confirm orangnya sesat. Memang sesat yang tak sembahyang ni. Sebab apa sesat dia kata? Dia tak dapat petunjuk, tak dapat hidayah. Sesatlah dia kata, kata tuan guru saya. Ada? Kalau tak tahu Allah tuju dia. Ada? Kalau dia tidak mengerti dari mana asal usul dia. Ialah memang kalau tak sembahyang. Dah asal usul dia tak erti. Sepatutnya kalau dia tahu, dia kata syukur yang paling besar, kata ulama, syukur dapat melaksanakan solat. Tuan-tuan, yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ini kata pengarang kitab ni, sekiranya mereka tidak mau Allah tuju dia asal usul dia, maka mereka itu adalah golongan orang-orang yang sesat. Orang ini dikatakan yakni sesat kerana tidak dikata kerana dia tidak tahu yakni asal usulnya, tidak tahu pula arah yakni perjalanan, dan tidak jelas yakni tempat tujuannya. Tak tahu arah tujuannya, tak tahu, tak erti yang jelas tempat tujuannya. Sedangkan tujuan kita semua bila kita, tuan-tuan, semua mati akan bertemu dengan Allah Ta'ala. Bila bertemu dengan Allah Ta'ala, apa bekalan yang perlu kita bawa sebenarnya? Apa bekalan yang perlu kita bawa? Dan Allah sebut di dalam Al-Quran, dan tidak guna harta benda dan anak pianak. Harta yang kita kumpul, yang kita cari, terkadang maaf bahasanya tuan-tuan, dah agak kasar sikit. Terkadang kita sebut kepala kita jadikan kaki, kaki kita jadikan kepala. Maknanya tonggang langgang lah, tonggang terbalik ya. Tuan-tuan, cari harta benda, cari dunia. Dah kita kumpul harta benda tadi semata-mata untuk anak pianak. Untuk anak pianak. Ada? Tidak guna harta benda dan anak pianak. Dah? Illa biqalbin salim. Illa man atallaha biqalbin salim. Melainkan mereka yang membawa hati yang bersih, hati yang suci kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dihadapkan Allah Subhanahu Wa Taala, mereka membawa hati yang suci. Inilah baru yang disebutkan tadi, bila hati kita boleh bersih dengan bersih cara kita banyak membaca Quran, kita banyak berzikir, kita banyak berdamping dengan Allah Taala, jadi kekasih Allah Taala. Ada? Yauma la yanfa'u mal wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Dah, bukan maksudnya tak guna harta macam mana, nak kena faham juga. Dah, harta yang kita peroleh, yang kita dapat tadi, kalau kita gunakan di jalan Allah Subhanahu Wa Taala, ia tidak mengapuk. Itu yang terbaik. Dah, itu yang terbaik. Tuan-tuan muslimin dan muslimat, contohnya tuntutan kurban yang baru kita laksanakan, baru kita lakukan beberapa hari yang lepas. Ada? Kalau tak boleh pun katakan sekeluarga kita ada 10 orang, contohnya anak beranak. Tak boleh kita nak berkorban 10 sekali. Kita kepala keluarga. Kata ulama, kata tuan guru saya dulu, seekor kambing pun memadai untuk ahli keluarga, wakil daripada keluarga yang. Tetapi kalau kita mampu, kita buatlah semuanya. Ada? Ni harta yang disebutkan tadi, yauma la yanfa'u malun wala ban illa man atallaha biqalbin salim. Tidak guna harta benda dan anak pianak. Dah, harta benda yang kita cari saban hari, yang kita gunakan untuk jalan Allah Ta'ala, ya, tak apa. Maksudnya tadi, apabila kita leka mencari harta benda, lupa kepada titah perintah Allah Ta'ala, lupa kita laksana apa yang dia telah perintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, yang ni semua tak guna. Anak pianak pula, anak yang tidak dididik dengan agama, anak yang dibiarkan lara begitu saja, yang dalam keadaan sekarang ni tuan-tuan, kalau kita tak pantau, dalam keadaan belajar online dan seumpamanya, kalau kita sendiri tak pantau dengan cara agama dia, dengan cara pendidikan agama dia, dah ini yang diceritakan. Dah, mereka bila kita biarkan mereka menjadi anak-anak yang tidak reti tentang agama,
Apabila kita mati besok pun, sehingga kan anak-anak tak reti nak mendoakan kita, tak reti dia belajar agama, tak reti dia nak melaksanakan apa yang telah sepatutnya kewajipan ada pada dia. Ini yang Allah Ta'ala sebut tadi, tuan-tuan. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Tak guna harta benda dan anak pianak, melainkan apa yang kita bawa tadi, yang kita bawa dengan hati yang suci. Dan ini kata pengarang kitab ni, diberi peringatan kepada kita supaya hati kita bersih, membersihkan dengan cara apa yang telah disebutkan oleh pengarang kitab tadi, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Kalau kita yakni sebagai orang yang bertanggungjawab, yakni terjumpa orang yang begini di mana-mana tempat, sekalipun kita harus yakni menolongnya. Tuan-tuan, bila kita jumpa orang yang sedemikian tadi, kita tolong dengan cara macam mana? Kita nasihat, kan agama tu nasihat, kata Nabi. Ada? Kita nasihat dia, kita ajak dia. Tak sekurang-kurangnya, tuan-tuan muslimin dan muslimat rahmat sekalian, dinasihat dengan cara macam mana? Firman Allah Subhanahu wa taala yang bermaksud, jika seorang dari orang-orang musyrikin itu meminta yakni perlindungan kepadamu, maka lindungilah dia supaya ia sempat yakni mendengar firman Allah Ta'ala. Kemudian yakni hentikanlah yakni ke tempat yang aman bahagia. Tuan-tuan, bahkan sekiranya orang musyrik pun, bila dia minta pertolongan kepadamu, tuan-tuan muslimin dan muslimat rahmat sekalian, maka diperintahkan untuk kita membantu dan menolong. Kata Allah Ta'ala disebut di dalam Al-Quran. Dan pasal tuan-tuan, bertolong-tolong ni Allah Ta'ala sebut, wa ta'awanu alal birri wa taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Allah sebut terang-terang di dalam surah Al-Ma'idah. Bertolong-tolong dari segi cara kebaikan. Dan jangan kamu sesekali bertolong menolong dengan cara apa yang mereka lakukan dengan cara kemungkaran. Ada perintah menolong tadi, walaupun orang yang bukan Islam. Itu Islam mengajar sedemikian, tuan-tuan. Kita tolong dan kita bantu mereka supaya apa? Kita berikan nasihat, nasihat apa yang telah disebutkan oleh pengarang kitab ni. Mudah-mudahan bila kita dapat membaca dan menghayati apa yang telah disebutkan oleh pengarang kitab ni, mudah-mudahan tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, insya-Allah seperti mana yang telah disebut oleh pengarang kitab tadi, tajuknya dari mana hendak ke mana. Kita akan faham, kita akan jumpa jawapan. Kita akan jumpa jawapan. Orang-orang Islam ini adalah dalam keadaan golongan, dia kata, golongan yang kedua. Alat yang terpenting yakni Al-Quran dan hadis sudah ada, yakni disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk hamba-hambanya, tetapi agak dia kata malang, ianya tidak digunakan. Tuan-tuan, Al-Quran dan Sunnah yang menjadi petunjuk sepanjang zaman, tapi mereka malang tidak menggunakannya, tidak mengikut apa yang telah diperintahkannya. Al-Quran hanya jadi sumber hiasan, berpuluh-puluh tahun diletak dalam almari, tuan-tuan, tak dibaca dan seumpamanya. Tuan-tuan, saya nak mengajak ke tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, yang terakhir ni dah masuk waktu dah. Tuan-tuan muslimin dan muslimat rahmat sekalian, dan apa yang telah diperingatkan oleh pengarang kitab ni tadi, maklumat dia semua, tuan-tuan, cuma untuk kita jadi orang yang dekat diri kepada Allah Ta'ala, untuk membanyakkan kita membaca Al-Quran. Tuan-tuan, saya ajak kepada muslimin dan muslimat rahmat sekalian, yang terutamanya kepada ahli keluarga, kepala keluarga, kepada suami-suami yang di luar sana. Dan saya mengajak, tuan-tuan, pastikan diri dan ahli keluarga kita, jika tidak ada kesibukan macam mana pun, tuan-tuan, kita pastikan kita ajak ahli keluarga kita untuk bertadarus setiap malam, membaca Al-Quran. Tuan-tuan, dan bertadarus untuk membaca Al-Quran. Pastikan, tuan-tuan,
untuk kita ada di kalangan kita muslimin dan muslimat rahmatan sekalian yang mendengar ini, supaya sama-sama kita untuk mengikuti apa yang telah disampaikan oleh pengarang kitab tadi. Waktu pun dah masuk dah. InsyaAllah mudah-mudahan kalau tak mati, kita sambung di lain kesempatan yang disebut oleh pengarang kitab kita ni. InsyaAllah yang baik datangnya pada Allah Subhanahu Wa Taala. Takut terkasar bahasa saya, terkeliru, terlajak ucapan saya, menyinggung hati perasaan muslimin dan muslimat, saya susun 10 jari saya minta maaf. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahalazim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.